Gudden Owend, haut op eisem Themen-Dënschde bei Apart TV. Politesch Sonndesrieden an der Theorie ass eng Saach. Politesch intelligent Konzepter ëmsetzen ass dogéint en anert Puer Schung. Wéi wäit dat dës zwee Pole kënnen ausernee leien, weisen Ëmweltskandal matzen an der Stad Lëtzebuerg, do wou am urbane Raum Beem als CO2-Neutralisator eng kardinal Roll gespillt hunn, hunn, well wat d'lescht Woch an Saachen Ëmweltzerstéierung ganz offiziell an der Gemeng Lëtzebuerg verbrach gouf, schléit dem Faass de Buedem aus a weist wéi d'Politik ka komplett géint d'Interesse vun der Allgemengheet opréieren. De Marc Thoma mat engem perséinleche Kommentar iwwer dës traureg Geschicht. A Rekordzäit goufen d'lescht Woch um Lampertsbierg an der ënneschter Pasteurstrooss 21 herrlech Beem ofgeseet, mat ëffentleche Suen, well do soll e Vëlospassage entstoen. Eigentlech misst ech, deen eng 15.000 Kilometer am Joer Vëlo fiert, mech iwwert e Vëloswee freeën. Dat maachen ech awer net, well dës rücksichtslos Bamzerstéierung ënnert dem Deckmäntelchen vun der duusser Mobilitéit alles wéi net néideg war an anescht hätt kënnen geléist ginn. Kënnt dobäi, dass déi geplangten Mini-Vëlospist vun e puer 100 Meter den Numm och net verdéngt, well se parallel zum Foussgängerwee just duerch Faarf gepinselt getrennt gëtt. Wat dat bedeit, kann ee gären op verschiddenen änleche Plaze mam Vëlo an der Stad ausprobéieren. Vëlo kontra Bam. Esou e perversen Zenario kënne sech bal nëmme Politiker ausdenken, déi nach ëmmer net d'Wichtegkeet vun engem Bambestand als CO2-Späicher, virun allem an engem urbane Raum, bekäppt hunn. Wéi gehabt, dann och d'Argument vum Stater DP-CSV-Schäfferot, dee schäinhelleg posaunt, vun deenen 23 gefällte Beem géifen der 11 an der Pasteurstrooss an 12 an der Millebaach duerch Neiplanzunge kompenséiert ginn. 23 Fixspéin als Ersatz, e schlechte Witz. Nach ëmmer näischt bäigeléiert. Alt nees krut d'Natur den drëtte Präis, wou bei dem ganze Manöver zu allem Iwwel och nach de Vëlo als Alibi huet missen duerhalen. Fakt ass, kuckt een sech den Tatort genee un, dann ass hei alt nees eng Chance verpasst ginn, ouni groussen Opwand a Steiersuen, ouni rücksichtslos Naturzerstéierung, eng Verkéiersberouegung, wéi déi gréng am Stater Gemengerot et proposéiert haten, ze realiséieren. An zwar duerch e sougenanntene Shared Space, wou den ëffentleche Raum vun alle Verkéiersmemberen equitabel ouni Stress gedeelt gëtt a keen zweetklassegen, iwwerflëssege Vëloswee néideg ass. Mee dat sollt net sinn. E weidere stadplaneresche Fiasko gouf decidéiert duerch d'Sturheet vu lokale Politiker, Bande Gasperich lässt grüßen. Fakt ass och, als Cyclist ass een zu Lëtzebuerg dagdeeglech mat prekären a souguer liewensgeféierleche Situatioune konfrontéiert. An dat, well et keng zesummenhängend Vëlosstreck gëtt an den Cyclist ëmmer erëm op d'Stroossen auswäiche muss, wou hie vu genervten Automobiliste getut an vernannt gëtt. Eleng um Gebitt vun der Stad Lëtzebuerg feelt et hannen a vir un engem Gesamtkonzept a Saachen duuss Mobilitéit. A politesche Sonndesrieden gëtt iwwer de Klimawandel gejéimert a Remedur gepriedegt. Um Terrain awer, wéi elo hei an der Pasteurstrooss, gi wäertvoll a gesond ausgewuesse Beem, déi vill CO2-Schuedstoffe kënne bannen, mat fadenscheinegen Argumenter rücksichtslos zerstéiert. Bravo fir dës nei politesch Heldentat! Eng politesch Heldentat. Direkt betraffen Awunner vum Lampertsbierg fannen sech hannergaangen a sinn entsat iwwer déi schro Bamzerstéierung matzen an hirem Quartier. Sou och d'Madame Valérie Rosou, déi mat hirer Famill an der Pasteurstrooss e wonnerschéint Haus kaaft, gerett a mat ganz vill Léift a Stand gesat huet. Déi Bamfällaktioun huet d'Madame Rosou bis haut net verkraaft a freet sech, ob et richteg war op de Lampertsbierg wunnen ze goen. Ah, c'était il y a trois jours, euh, j'étais hyper hyper down, j'étais oui, très triste, très triste, simplement en me disant mais je reconnais pas, je reconnais pas ma rue. Alors que je vous dis je suis favorable à, à la présence de, de pistes cyclables, je trouve ça formidable. Mais mmh. j'espérais que ça allait apporter un plus et pas un moins. Ouais. Je suis triste et inquiète. Euh, triste parce que quand on a acheté la maison, on a un balcon et, et quand on ouvrait le balcon, il y avait des arbres magnifiques qui étaient juste euh, à, à, un mètre de chez nous avec des oiseaux, avec des nids. Euh, et donc la ville, la rue ici, l'avenue la, Pasteur n'était pas du tout euh, minérale, elle était tout à fait végétale aussi. Et puis euh, on est arrivé et les, les, les troncs sont tout à fait coupés. Euh, et donc alors que je suis cycliste moi-même, je fais tous mes déplacements à vélo et donc je trouve ça fondamental que la ville s'adapte et que l'on crée des, des espaces sécurisés pour les vélos euh, et pour chacun d'ailleurs. Donc je suis pas du tout contre le fait que la ville se transforme, au contraire, je vois l'importance de cela. Mais je me demande s'il fallait pour autant couper les arbres qui existent, s'il n'y avait pas moyen d'avoir un projet qui soit constructif à partir de l'existant et à partir des nids, de la vie que ça dégageait. Et puis alors je disais triste pour ça et puis inquiète parce que donc on a la chance d'avoir un jardin ici en plein centre-ville et derrière les trois la rangée de maisons ici il y a tout un intérieur d'îlot qui est, euh, qui est magnifique qui est un peu sauvage comme ça donc on a une diversité d'oiseaux qui est phénoménale on a beaucoup d'insectes il y a beaucoup euh, il y a des écureuils enfin c'est vraiment un lieu de, de vie euh, permanent et donc quand j'entends certaines rumeurs disant que euh, la maison derrière euh, le jardin derrière l'école du cirque donc ici juste derrière chez nous pourrait se transformer en terrasse de restaurant je, je suis un peu inquiète parce que les intérieurs d'îlots dans des villes dans des capitales ce sont des euh, comment dire c'est comme des diamants bruts c'est vraiment quelque chose à protéger et à multiplier plutôt qu'à qu menacer donc je suis très inquiète j'espère vraiment que ce qu'on vit maintenant ici avec ces, ces arbres coupés et ces rumeurs euh, n'est qu'une étape vers un projet qui est bien pensé où d'autres arbres plus nombreux vont arriver peut-être et où euh, les intérieurs d'îlots vont être tout à fait protégés pour euh, le bien-être de tous mais aussi de l'environnement quiétude euh, dans toute la rue ça c'est sûr que je vois pas qui euh, se réjouirait de, de voir des arbres coupés et, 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 et du bruit euh, dans des, dans des, dans des lieux qui étaient uniquement des lieux euh, où étaient euh, présents des oiseaux et des, des insectes quoi. alors qu'on était en pleine capitale donc ça c'était c'est une valeur énorme pour nous et on espère que, que ce n'était pas un, un mauvais choix quoi. J'espérais en tout cas que les dommages collatéraux de, de, certaines, de certains espaces pour les vélos ne seraient pas euh, irréversibles enfin ouais, couper ouais. une série d'arbres comme ça dans une capitale j'ai pas vu ça souvent ouais, ouais, ouais. une inquiétude de fond. En Trauerspill sonnergläiche mat ëffentleche Sue verbrach. Vun dësem traurege Kapitel eriwwer bei d'Justiz, wou och haut de fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour aus senger laangjäreger Erfarung aktuell Themen beliicht a kommentéiert. Virop dobäi de Sträit ëm d'Impfflicht an déi domadder verbonne Fälschunge vun Impfpäss. Dat, mir erliewen et jo elo, wa mer, huelt nëmmen hei an Däitschland ginn 12.000 Corona-Zertifikats-Vaccinatiouns-Fälschungen. Mir hätte jo och do scho laang missten an eisem Text stoen hunn, wat strofbar wär a wat net. Well wann Der mech elo esou frot, ouni datt ech de Code opmaachen, da kann ech Iech net soen, mer hu jo eng Affär lafe géint e Fré, géint e Polizeischüler, deen engem anere säi geholl huet. Also ech misst do och als als Procureur mol genau kucken, wat ëm wat geet, wéi ass hei gezockt ginn a kucken, ob ech en Text fannen, wou et drënner fëllt. Selbstverständlech, d'Texten hu sech jo, ech hunn Iech jo elo grad gesot, deemools 97 si Leit, déi, besonnesch och méi lénks, Liberaler, déi gesot hunn, 't ass net um Geriicht derfir ze ze decidéieren, wat Revisionismus ass. Wann d'Deputéierten em awer e Gesetz dohinner leeën, wou et drasteet. Den Tribunal kann net Nee soen. Fir elo ze soen, an dat fänkt un e bëssen elo d'Moud ze ginn, mir maachen net Plainte, mir sichen och net selwer un als Victime, mir denoncéieren dem Parquet et. Hei, schwa, 't ass d'Affär vun der Gromper. Ech wëll se net, ech wëll, ech wëll, ech wëll Gromperen iessen, mee ech wëll se elo net selwer am Grapp hunn. Allez hop! Da kann de Parquet soen, dat do interesséiert eis net. Jo, an da kënnt den Drock, ech brauch Iech jo net ze soen, Drock vun der Press, fänkt d'Staatsanwaltschaft un ze schlofen, maachen déi näischt, oder e mécht eng Affär. Dann huet en och eng, dann huet en eng Meenung. An wann hei een seet, dat do geet net, oder mir als Parquet giffen elo gär wëssen, wéi wäit ee ka goen, wann d'Geriicht, d'Cour eis dat do eng Kéier seet, jo da wësse mer, wéi, loosse mer soen, wéi den Dicks, wéi, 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 a wat fir eng Richtung datt den Tribunal leeft. Do hu mir emol An der Zäit bei de Wahldénge sinn déi jo awer och mat vill Nodrock a béise Wierder gefouert ginn. Oh, do huet d'Tribunäl hunn ëmmer gesot, dann huet, déi hunn dann d'Citation directe gemaach, allez hop, nach méiglechst vrun de Wahlen. D'Geriicht huet gesot, jo, mee sidd a Wahlcampagne, sidd dach elo net esou, esou frileux. Jo, dat ass dann esou entre nous. Ech däerf Iech drun erënneren, datt den Deputéierte Robert Krieps eng Kéier zu sengem Deputéierte-Kolleeg Gaston Thorn an der Chamber gesot huet, bei de Leit zou, Gast, du bass e Rëndvéi. Jo, déi zwee ware jo awer verstänneg Affekoten, déi wosste wéi Do ass alles, also do huet keen, ech mengen deemools ass keen op d'Geriicht gaang vun den allen zwee. Haut géif et anescht goen wahrscheinlech. Jo, besonnesch a verschiddene Perioden, wou dann ëmmer d'Wahle mat, wou, wann de Parquet séier schafft, kritt e gesot, firwat huet Der Iech getommelt, wann e lues schafft, kritt e gesot, firwat huet Der Zäit gebraucht. Well da fält Dir jo noutgedrongenerweis erëm eng Kéier ee Joer vrun de Wahlen, da gëtt gesot, elo däerft Der keng Affär maachen. Also déi Kalennersgeschichte sinn ech och keen, et soll ee se maachen, wa se, wa se prett sinn a wann ee se ka maachen. Also ech als Parquet, jo, why not? Ass et net esou, datt effektiv, wann ech Är Wierder richteg verstan hunn, deemools konnt ee vläit méi mam graffe Beidel operéieren an haut ass de Pendel genau op déi aner Säit och e bëssen wäit gaangen, mam Resultat, mam Resultat, datt d'Geriichter iwwerschwemmt sinn, gëtt ëmmer gesot, si kommen net no. Délai raisonnable, Artikel 6. Dir gesitt jo elo an all deenen Déngen, déi provozéiert ginn, och am Ausland, am Frankräich an och bei eis fänkt et ewell un, duerch déi, als Ausleefer vun der Coronasaffär, vun deene gan, där ganzer Situatioun, wou e bemol déi Anti, déi Pro an wou der e bemol eis Lëtzebuerger Police, déi jo guer net geschoult ginn ass fir e Maintien de l'ordre, well de Maintien de l'ordre, dat ass e ganz spezifescht Gebitt, wat net all Polizist, deen op der Gare trëppele muss, beherrscht. Also do musse mer ganz gutt oppassen. Do ware mer bis elo Gott sei Dank verschount. Mee do gëtt et eng ganz Rei vu Situatiounen, wou een deen aneren injuriéiert, wou en d'Wourecht op d'Kopp dréit, wou en hei, wou en do. Selbstverständlech, domadder muss natierlech e System kënne liewen. Wa mir 50 Affäre wéinst falsch Certificaten hunn herno a mer 120, wou een deen anere vernennt, mer hunn Dokteren, déi Affäre gemaach kréien, well se well se zu de Leit soen, ech weess net, se sollen Téi drénken, da géife se gesond ginn. Selbstverständlech, datt dat, datt dat seng Repercussiounen huet, mee dogéint kënnt Der, Dir kënnt, d'Geriicht, de Parquet kann och net soen, hei, mir kënne jo klasséieren an alles wat an deem, aus deem do Eck kënnt, dat klasséiere mir. Dat kënnt Der net. A besonnesch wann et ëm Rassismus geet, wann et ëm Revisionismus geet an wa bei enger Diffamatioun oder enger Calomnie deen, deen d'Affer selwer d'Geriicht befaasst, dat kënnen se jo. De Parquet ass emol do guer net Meeschter eleng driwwer, ob d'Geriicht befaasst gëtt oder net. Well do sot Dir hei, hei ass den Ausschnëtt aus dem Zeitungsartikel, hei ass den Ausschnëtt aus dem, vum Radio, dat huet dee gesot. Allez hopp. Mee och eng rezent Affär, déi e bëssen do mat draspillt, ass déi Geschicht vun der adr, wou zwéin Deputéierte sech calomniéiert fillen, insultéiert fillen géint eng Dageszeitung an déi elo ugesicht hunn, wou en an engem Kommentar. Jo, jo, dat ass natierlech och erëm esou eng Situatioun, wou elo kann e Parquet soen, Gitt, gitt bis vrun d'Dier an regelt d'Affär, hätt e fréier, hätt e fréier gesot. Jo, et kann een awer och soen, mir als Parquet, jo, deen huet Plainte gemaach, wa mir näischt maachen, dann hu mir natierlech emol eng politesch Partei komplett, déi komplett eis do, do ufänkt auserneenzehuelen. A wa mer, wa mer eng maachen, da kommen d'Journalisten. Also, esou wéi mer et maachen, maache mer et falsch. Ech weess elo net, ob de Parquet do insistéiert oder deene schreift, Dir hutt, 't ass jo einfach, well hei an do ass de Parquet jo gutt, wann e muss eng Enquête, wa muss eng Enquête préliminaire gemaach ginn. Do muss jo ni eng grouss Enquête gemaach ginn. Dir hutt e Schrëftstéck, Dir hutt hei Zeitungs. Et geet ëm ee Saz. Et geet u sech ëm ee Saz. Do, Do hätten, do hätten se och kënnen eng Citation, den, den, déi zwee genannten, déi hätte kënnen eng Citation directe maachen. Firwat se elo da léiwer esou déi waarm Grompere mol un den, un de Parquet weiderginn, datt deen do kann, e Parquet kéint soen, mir halen eis am Muer nach déi, där Affär, mir halen eis prinzipiell do eraus. Ja! Da kéim eng Interpellatioun an der Chamber. Wann de Parquet bei deem engen net seet, da géif jo op eemol jiddweree jiddweree Rëndvéi an Aarschlach vernennen an et giff näischt gemaach ginn, well de Parquet seet, dat do interesséiert eis net. See, wat de Parquet hei seet, je n'en sais rien. Wéi hätt Dir dann als deem, als Procureur, wann Dir esou eppes op den Dësch geluecht krut hätt, esou en Dossier, wéi hätt Dir reagéiert? Dat ass jo esou, dat ass jo esou, fir sech elo 15 Joer zréckzeversetzen, do hat een. Déi Wierder sinn awer ëmmer déi selwecht. Et hätt ee kënnen, jo, et hätt ee kënnen soen, Wann Der, wann Der wëllt eng Condamnatioun hunn, gitt, sicht, Dir hutt jo d'Méiglechkeet, amplaz datt ech eng Citatioun schreiwen, maacht Dir eng Citation directe vun dem Tribunal. Hätt ee kënne maachen. Hätt ech gär roueg geschlof hätt, hätt ech dat gemaach. Dat wëllt awer net heeschen, datt dat richteg gewiescht wär. Wat dat heiten elo, op déi sech herno, 't weess ee jo ni, da si Leit, ech soen Iech jo, Kriibs an Thorn, deemools Gast, du bass Rëndvéi, dat war jo och, brauch mer net vill z'interpretéieren, deen ee war herno Premier an e war President vun der Kommissioun an deen anere war herno Minister, mee déi waren, dat ware grouss Jongen, déi hunn, déi, déi hunn. Déi hunn et derbei, deen een entschëllegt sech séier an ass bir gescheelt. Mee dat war Deputéierten ënnereneen, och wa se vun anere Parteien waren. Mee Journalist an Politiker, wann Der mech elo frot, häss du dat gesot, da soen ech, ech hätt et léiwer net. A wann et mer natierlech ausgerutscht wier, hätt ech et gesot gehat. Dir sot hei an do op eemol am Äifer vum Gefecht eppes. Nidderträchteg Knaschtzéck. Jo, dat ass, dat versteet e Lëtzebuerger. Soll ech Iech soen, jee nodeem, also fir elo réckwierkend ze soen, wat ee, wat de Kontext ass e bëssen en anere wéi deen déi Zäit wéi ech nach do war. Do, do hätten déi och vläicht, déi, déi zwee Politiker hätten direkt eng Citation directe gemaach. Do wär de Parquet an d'Sitzung gaangen, hätt gesot, jo, nun hu mer nach hei eng Affaire de citation directe, Kartheiser géint Déngenskirchen. Jo, bon, da wär driwwer befonnt ginn. Mir hunn deeër jo, mir hunn deeër Affär jo awer, denken nach mat Dokteschgeschichten am, am, am Centre hospitalier, do war dann och wat geschriwwe ginn ass an esou weider an esou virun. Jo, also. Äert Gefill, wéi geet da sou eng Geschicht aus wéi dat do? Gefill, also wéi gesot, Dir erënnert mech un deen, dee seet, Wie geet de Match denn? Wie gewënnt dann elo, wie gewënnt dann elo d'franséisch Wahlen? Oh Mamm, oh Mamm, oh Mamm! Also do, do hunn ech franséisch Sender Stellen ech ewell of, he. All Dag maache mer e Sondage an dann kommentéiere mer all Dag. A ech, also Pronosticken, esou dat ass, ech, ech weess et net. Mä da komme mer vläit zu engem aneren, och aktuellen Dossier, deen och héich Welle geschloen huet, den Dossier André Lutgen kontra Untersuchungsgeriicht. Wéi ass do Är Astellung? Jo, elo Wat giff Der gär als Astellung wëssen, wat ech als Untersuchungsriichter gemaach hätt, wat ech als Geriicht gemaach hätt oder dat? Jo, maja, wéi hätt Dir als Untersuchungsriichter reagéiert? Also ech kann Iech nëmme meng perséinlech Erfahrung, besonnesch als Juge d'instruction oder Parquet, wou ee jo emol Bréifwiessel mat engem huet, datt eng verschidden Affekoten et emol esou a sech hunn, fir entweder ganz nüchtern Ze schreiwen, Här Untersuchungsrichter, Här Procureur, hei ass dat, wat ech gär vun Iech hätt, aus deenen Ursaachen. An de Procureur äntwert dem Maître esou an esou, Ech hunn Äre Bréif kritt, mir hunn dat gekuckt, mir kënnen dat aus deenen an deenen Ursaachen net esou maachen, wéi se de verstännege Leit méiglech sinn. Et sinn awer Affekoten, déi hunn, ech kënnt Iech Kéip Bréif weisen, wat awer liicht un den Outrage gegrenzt huet, hätt. Mee wou Der Iech da sot, besonnesch als Procureur, wann ech elo hei Plainte maachen um Conseil de l'Ordre oder au Pénal, ma da kann ech meng Demissioun als Procureur ginn, well ech ka jo mat deenen herno keng Affär méi kann eise Parquet maachen, well ech als Chef ka jo net soen, hei déi do maachen ech net, dat ass de Maître souwisou, deen ass do dran, ech maachen déi net, ma dann äntwert dee mir, ma Dir sidd jo awer ëmmer nach de Chef. Wann Der Substitut sidd, da kënnt Der zum Procureur soen, ech kann deen Dossier do net maachen. Da seet dee mer, da mécht e Kolleegchen. Mee wann de Procureur, dee bleift nach ëmmer Chef, da kënnt en et net maachen wéi de belsche Kinnek, deen, deen deemools d'Avortementsgesetz net wollt ënnerschreiwen, dee sech fir 3 Deeg krank gemellt huet. Da giff ech awer nach Procureur bleiwen. Also, jo, do ass ëmmer et esou, datt d'Leit, besonnesch vis-à-vis vum Parquet, am Bréifverkéier schonn direkt, wou se jo kënnte soen, do schloe mer kee Benefiss draus, mee se se schreiwen dat, well se dann herno kënne bei Jenny a Menny goen a soen, hei kuckt emol, wat ech deem geschriwwen hu, grad wéi wann dat, wat si giffe schreiwen, der Wourecht giff entspriechen. Mä en Affekot verteidegt jo e Client, an hei war, hei war vill Suen am Spill, hei waren Aarbechtsplazen am Spill, Dir wësst jo, ëm wat dass et gaang ass. Jo, jo, ech huet emol eng Kéier e fréieren amerikaneschen Adjoints-Justizminister, deen dann herno am Greco souz, gesot huet, Bei eis huet d'Exekutiv d'lescht Hand. Wann Dir engem eng Affaire pénale maacht an et ginn 100, et ginn 1.000 Aarbechtsplaze verluer, da kënne mir soen, Stopp, Justiz, Stopp! Jo, nee, wou si mer dann? Ech mengen, deen, och dee Chantage mat den Aarbechtsplazen, dat ass schéin a gutt. Also ech wëll allgemeng soen, datt den Ëmgank vun enger Partie Affekoten net mam Tribunal esou séier, do weess e jo net, wat derbei erauskënnt, ma et dach, et ginn der, déi soen, Wa mir dee Prozess hei verléieren, Dir Häre Riichteren, dann zweiwele mir un Ärer Onofhängegkeet. Ech hunn dat um Aarbechtsgeriicht erlieft, wou den Affekot ugefaangen huet, wann mäi Client, Komma, de Patron, dee wierklech komplett, do hat een, deen 10 Deeg Droit du travail gemaach hat, gesot, jo esou, dat do geet net, je vous licencie avec effet immédiat pour vol. Précisioun vun der Lettre de licenciement, e Blannen hätt gemierkt, datt déi net präzis ass. Do huet en ugefaang. Dunn hunn ech emol esou pour la forme mat mengen Assessore gemaach, wann ech mat deene giff beroden, an do hunn ech deem emol dann och awer geäntwert. Also ech hunn ni, wéi soll ech soen, war, hat ëmmer d'Tendenz fir ze soen, komm, Allez hop, wéi mech elo an Affäre lancéieren, wéi gesot, also quitte datt een dat eng Partie Kéieren gär gemaach huet an och hätt kënnen maachen. Souwäit fir haut de fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour. A fir am Beräich Justiz ze bleiwen, Queesch duerch d'Land gëtt erëm verstäerkt geklaut. Souguer matzen am Dag, matzen an Uertschaften schrecken aarmséileg Personnagen net dovunner zréck, quasi virun den Ae vun de Leit ze klauen. Sou zum Beispill e Sonnden ëm 14 Auer zu Miersch, matzen op der Haaptplaz virun engem bekannte Schocklethaus. Do huet en Täter, wou stänneg Leit aus an agaange sinn, e Vëlo geklaut. Et ass dat en Mountainbike vun der Mark Trek, liicht erëmzekanen duerch seng schwaarz a gréng Faarf. Den Täter war zu Fouss ënnerwee a wunnt mat grousser Warscheinlechkeet zu Miersch. Leit, déi de Vëlo am Raum Miersch gesinn hunn oder wësse wien den Täter ass, sollen sech bei der Police zu Miersch um Nummer 24 49 01 3 x 0 mellen. De Proprietär vum Vëlo huet eng substantiell Belounung ausgesat. Themewiessel, Haut wëlle mer iech awer och e ganz speziellt Buch virstellen, wat viru kuerzem erauskomm ass. Et ass e Buch mat Aphorismen a satireschen Texter aus der Fieder vum Jean-Pol Roden, déi duerch Karikature vum Ingo Schandeler illustréiert goufen. Fir d'Buch virzestellen huet eise Mataarbechter Henri Fischbach mam Jean-Pol Rode geschwat. Jean-Paul, Dir hutt zesumme mam Ingo Schandeler Enn leschte Joers e Buch erausginn mam Titel Ups, mir si Krupps, e Buch mat Aphorismen a Karikaturen, sougenannten helleg Biller. Do komme mer elo e bëssen dorop ze schwätzen. Mee firwat den Titel Ups, mir si Krupps? Ass dat eng Uspillung op déi enorm Käschten, déi d'Pandemie mat sech bréngt, oder firwat hutt Der deen Titel gewielt? Also de Problem war einfach, muss de ëmmer iwwerleeën, wat ass d'lescht Joer passéiert. Iwwerall gouf gesot, Firmefailliten, de Staat faillite, de Staat leet esou vill bäi, fir datt d'Firmen net faillite ginn. Also hu mir gesot, mir si Krupps, also probéiere mer e flotten Titel, deen e bëssen d'Situatioun beschreift, déi mer d'lescht Joer haten, déi mir nach ëmmer net eriwwer ass. Ech mengen, mir hunn elo eng nei Variant vun dem Corona, dann ass et eben nach ëmmer aktuell. Wéi ech d'Buch elo duerchgeblietert hunn, hannen um Deckel do steet, et ass eng Sammlung vu satireschen Texter. Kënnt een effektiv elo sinn soen, et si satiresch Texter oder ass et éischter eng Sammlung vun Aphorismen? Sinn et vläicht déi zwee oder ass et eng, sinn et kritesch a philosophesch Gedanken iwwer Perséinlechkeeten? Bref, wéi géingt Dir d'Buch definéieren? Also ech mengen, du hues elo richteg zesummegesot. Du hues d'Aphorismen, wat den Haaptdeel vum Déngen ass, d'Iwwerleeung zur Zäit. Da sinn natierlech och e bësselchen zwéi gréisser Stécker och dran, wat elo reng satiresch Literatur ass, wéi zum Beispill d'Iwwerleeung vum Chrëschtbeemchen, deen iergendwann och net méi an der Famill gedult gëtt. Oder du hues och nach de Requiem fir d'Märeler Kiermes, wat am Fong eng duebelschneideg Geschicht ass, well dat war nämlech, wéi mer op Septième waren, hues de net däerfen hëllefen op der Märeler Kiermes opriiten. Dat war dann fir déi méi Grouss vu Quatrième, déi hunn dann do och d'Stongen agesäckelt fir dat fort. Déi krus de, wann s gehollef hues, do opriiten. Dat war eben eng flott Zäit an et war eben de Geesseknäppchen, dat war en Zentrum vum Liewe vu vill Märeler. Am Wanter bass du Schlitt gefuer, am Summer ass do ëmmer eng Etapp vum Tour de Luxembourg ukomm, also ech sinn e fervente Sportfan och gewiescht. Sou, an dann si mer eben do uewen erof gefuer, vum Geesseknäppchen erof bis bei d'Luxlait. Dat ass ëmmer wéi eng Box zerrass ginn an esou weider. E bësse Schnëss-Kichelcher, mee dat ass egal, dat huet dozou gehéiert. Jo, dat heescht, d'Märeler Kiermes, kann ee soen, dat ass éischter eng Kandheetserënnerung, dat ass elo net onbedéngt Satire. Vläicht eng Kandheetserënnerung, jo, awer trotzdeem, awer dat ass och e bësselchen eng Uspillung. Dat war déi eelst Plaz vun der Welt, déi Plaz vis-à-vis vun der Luxlait. Haut ass se e bësselchen nei gemeet, mee bon, et steet erëm e grousse Supermarché drop, et sinn e puer Banken do an. Jo, bon, Dir hutt elo déi Saach ugeschwat mam Chrëschtbeemchen, oder et ass jo dann iwwerschriww, En ale Mann erzielt, wéi d'Chrëschtzäit eemol wor. Déi Geschicht huet mer besonnesch gefall an do hunn ech mer dann déi Fro gestallt, Ass et tatsächlech esou, dass fir eis Gesellschaft déi materiell Wäerter nëmme méi zielen oder wéi de Jean-Claude Juncker eng Kéier gesot huet, mir sinn an enger Spaassgesellschaft a mir musse mat där Spaassgesellschaft ophalen? Oder ass et awer éischter esou, dass duerch d'Corona-Pandemie d'Leit erëm mat de Féiss op de Buedem vun der Realitéit komm sinn? Wéi gesitt Dir dat? Ob d'Leit mat de Féiss d'Realitéit erëm untrieden, dat woen ech ze bezweifelen, well ech mengen, d'Leit sinn nach ëmmer egoistesch, well dat gesäit een och an der Gesellschaft. Spaassgesellschaft, huet de Jean-Claude Juncker wahrscheinlech Recht gehat. Ech hunn de Jean-Claude Juncker jo plus ou moins relativ gutt kannt, och a menger Zäit als Journalist vum 100,7. Ech hunn e jo méi dacks interviewt. De Jean-Claude hat scho Recht mat der Spaassgesellschaft, géing ech soen. Op der aner Säit, dass d'Gesellschaft egoistesch ass, dat gesi mer och a gesäit een, wann ee mat sengem Caddie an esou e Supermarché geet, wann een deem aneren do bal Saachen aus dem Caddie klaut, wann een an der Reklamm ass. Bon, soit. Dir sot, Dir waart Journalist beim 100,7. Eis Spectateure kennen Iech elo vläicht net oder net esou am Detail. Kënnt Dir vläicht a puer Sätz kuerz erzielen, ween de Jean-Pol Roden ass? Iech selwer beschreiwen. De Jean-Pol Roden war eben een, deen ëmmer probéiert huet, duerch Cabaret, d'Gesellschaft ze karikéieren, d'Gesellschaft unzegräifen, dat war Scène Libre, dat war eise Grupp, domadder hu mer joerelaang si mer opgetrueden an hu mer reegelméisseg eben d'Gesellschaft kritiséiert. Fréier hunn ech mam Jemp Schuster zesumme Cabaret gemeet, duerno mat aner Leit an dunn d'Leit vun der Scène Libre wéi de Roland Frisch, de John Moris an esou weider an esou virun. Dir hutt d'Buch net eleng gemaach, Dir hutt dat zesumme mam Ingo Schandler gemaach. Bon, den Ingo, dee kann haut net am Studio sinn, deen ass bis Enn des Mounts nach am Ausland verreest, wéi Dir mir gesot hutt. An den Ingo huet sech a sech jo dann ëm d'Karikaturen, ëm wéi ech dat virdru gesot hunn, helleg Biller bekëmmert, deen huet déi gezeechent. Meng Fro, Kënnen Är Texter onofhängeg vun dem Ingo senge Biller existéieren? Stinn déi zwéi Ausdrockformen niefteneen oder kompletéiert een deen aneren am Buch? Wéi géift Dir dat definéieren? Du kanns se eleng kucken. Kanns de awer och komplementéieren. Et si Leit, déi soen, ouni dem Ingo seng Biller sinn d'Texter näischt, an aner soen, ouni d'Texter sinn d'Biller näischt. Esou gesäit een dat warscheinlech schéin complémentaire an et ass och esou geduecht. Ech mengen, den Ingo huet ëmmer och d'Plakater vun eise Programmer gezeechent, a warscheinlech vun, mir haten, wat weess ech, eng 30, 40 Programmer. Déi meescht Plakater huet hie gezeechent, heiansdo sinn zwéi, dräi Plakater déi net vun him woren, mee dat ass egal. Bon, am Buch gi jo och eng ganz Rei Politiker kritiséiert oder analyséiert, bon, kënne mer soe lo wéi mer wëllen. Wéi stitt Dir allgemeng zur Politik, also elo egal wat vu wat fir enger Fuerf? Wéi jugéiert Dir d'Politiker am Moment, bon, net nëmme par rapport zur Corona-Pandemie, mee Ganz generell, wéi gesitt Dir dat? Ech mengen, als Politiker muss ee sech gefale loossen, datt ee kritiséiert gëtt, ob vun där enger Säit oder vun där anerer Säit. Op där aner Säit géing ech zwar soen, datt an der aktueller Zäit probéiert de Maximum ze maachen, fir datt d'Land net ebe faillite geet oder krops geet. Also et muss ee schonn agestoen, datt dat zum Deel an der Rei ass. Bon, op där anerer Säit, wann déi eng Partei mengt, d'Land géing schlecht geréiert ginn, da muss een dat och akzeptéieren. Ech mengen, eisen aktuelle Premier huet jo emol eng Kéier gesot gehat, et muss ee verschidde Meenungen erdroen. Mee ginn et dann nach Politiker, déi déi Kompetenzen hunn, oder ass dat elo wierklech, ass Politik e Selbstbedienungsladen ginn? Wéi gesitt Dir dat? Ginn et nach wierklech Politiker vu Format, déi wierklech gutt Politik maachen, déi qualifizéiert Politik maachen? Ech denke schonn. Also ech mengen, et muss een awer trotzdeem jo awer eng gewësse Kompetenz hunn, fir kënnen e Land ze féieren. An op där anerer Säit natierlech sinn Leit, déi soen, ech géing dat besser maachen. Ech weess et net, dat kann ech net jugéieren, well ech selwer elo net Politik maachen. Awer ech mengen, et muss een awer trotzdem agestoen, dass en aktuellen, eisen aktuelle Premier d'Saach gutt mécht. Natierlech anerer aus der Oppositioun sinn natierlech dergéint. Bon. Ech woen awer ze zweifelen, ob déi aktuell Leit aus der Oppositioun et géinge besser maachen. Jo, elo eng méi generell Fro. Dir hutt dat Buch op Lëtzebuergesch geschriff, Dir hutt dat hei zu Lëtzebuerg erausbruecht. Kann een hei zu Lëtzebuerg mat engem Buch Sue verdéngen oder mécht een dat aus Idealismus? Ech mengen, Sue verdénge mécht ee garantéiert net mat engem Lëtzebuerger Buch. Op där aner Säit, Eis ass et drëm gaangen, dass mer d'Dréckkäschten herno gedeckt hunn an fir de Rescht kann ech soen, krute mer jo och vum Kulturministère e klenge Subsid. Mee bon, mat deem a mat de gewëssen Unzuel vu Bicher, wa mer déi bis verkaaft hunn, da geet et null von null geet auf. Méi wollte mir och net an dat war och eise But, well mer jo wëllen, dass dat Buch gelies gëtt. A wann eis Spectateuren interesséiert si fir dat Buch ze kréien, un ween solle sech do wenden? Kritt een dat an de Librairien oder hutt Dir. Et kritt een an de Librairien an am Eck vun der Luxemburgensia. An wat kascht et? Et kascht 25 Euro. Zum Schluss hu mer dann och nach eng Iwwerraschung fir eis Spectateuren. Mir verlousen 3 Bicher. Fir eent vun de Bicher ze gewannen, schéckt der en E-Mail op apartv an zwar mam Titel vum Buch. An déi 3 éischt Leit, déi d'Fro richteg beäntweren, déi kréien d'Buch dann heem geschéckt. Dann soen ech iech Merci an ech géif iech nach froen, fir vläicht e kuerzen Extrait aus dem Buch virzeliesen. Majo, da maache mer dat. Wien d'Wiel huet, decidéiert iwwer d'Qualitéit. D'Quantitéit, net d'Qualitéit ass dezisiv. All ze vill, ze soen iwwerduerchschnëttlech vill Leit sinn zimlech domm. Errare humanum est. Ech si géint d'Chancëgläichheet, déi bevirdeelegt déi Domm. Souguer konservativ Politiker maan Konservebéchsen op. Léiwer den Apel vum Erkenntnisbam wéi déi rout Friichten vun der Ignoranz. Maach der et net ze liicht, fänk réischt do un wou déi aner opginn. Looss dech op kee Fall vun dengem Gebuertsjoer programméieren. Den Alter karikéiert ons, hien hëlt sech méi wichteg wéi hien ugeholl gëtt. De Schwéierpunkt kann net iwwerflächlech sinn, si ass net déi wat d'Kleeder aus hir maan. Komme mer elo, wéi d'lescht Woch och, op den Terrain vun der Sprooch. De Sproochspezialist Lex Roth huet wéi gewinnt dës an déi Sproochpärel parat. De Metzler. Hei huet Dir ewell doriwwer nogeduecht, datt deem Mann säi Beruffsnumm typesch lëtzebuergesch ass, oder net? Hien huet zwar mam Däitschen ze dinn, ower e Metzger gëtt et hei net. Mir kennen nëmmen de Metzler, vun deem och eng Partie genësseg Saachen, déi Dir net esou déi Säit vun eise Grenze fannt, déi gëtt et ewer nëmmen hei. Eis Wirschtercher sinn hirem Geschmaach no keng Frankfurter, mä och keng Wiener a scho guer keng Cervelat. Dat Bannescht ass dee selwechten Deeg wéi an der Lyoner, dee bestëmmt vu de Gesellen aus Frankräich matbruecht guff, déi hir Léier do gemaach hunn, eng Zäit, déi fir vill Handwierker op der Rull genannt guff. Dat war eng gutt Saach, fir de Lëtzebuerger hire Goût opzebauen, deen aus de Länner hei ronderëm komm ass. Sou kënnt een iwwregens bal beim Charakter vun eisem Iessekascht behaapten, déi bescht lëtzebuergesch Spezialitéit wier d'Mëschung vun allem, wat hei ronderëm an d'Kichen an op den Dësch bruecht guff. Et freet sech just, firwat eng déck Lyoner mat Stécker Ham dran hei dann muss Schinkenwurst genannt ginn. Mir hu jo kee Schinken. Also misst déi Spezialitéit dann och vläicht Hamewurscht heeschen. Eng Iddi wéi eng aner, oder net?